Coba kalau punya bini apa 40, siapa yang megang man? Oh si Oting. Boro-boro sifatnya punya bini apa 40 timbang punya bini 2 ge kewalahan, apalagi 40. Jadi sebenarnya dawala memang nggak diganggu atau nggak dijaga pada dewa. Dewa semuanya nggak ada yang kuat lawan sinden. Tadinya mah Pramesti Batara Guru yang mau turun tangan nangkep si Udel, cuman masih ngargain nama Pandawa Lima, masih ngargain nama Kakang Semar. Kalau gitu biar nanti Arjuna yang tangkap si Dawala. Eyang cukup tenang ini di Maduka, bantu doanya diri kaula eyang Dawala teh bakal ditangkap. Kalau perlu jangan tibang ditangkap, tekuk aja di batang lehernya. Dilipat. Kalau ditekuk memasak kudu dia hidup. Kalau udah tekuk ya tuh baru dicubit dikit. Siapa yang nyebut asal ditekuk baru dicubit? Apaan emang? Oh si Acep ribut udah nekuk, apaan yang nekuk? Acep makanya bosan dicubit ya sama bininya. Ya udah jangan ngeladenin yang lain, biar senyum datang kekayangan. Kurang aja. Pada Dawala Arjuna Satria Panengah Pandawa. Bagaimana ini? Mari kita iring Kakang Pancingaran. Mangga, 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 mangga. Belum sampai Arjuna di kayangan jagat Suralaya, kita ceritakan jatuhnya Patih Koro Sakti di depan Prabu Koro Murka. Bangun ti, hati kebanggaan diri aku balik cuma tinggal nama. Kurang ajar orang negara Melalaya Batara Kresna. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Batara Kresna wong negara Meralaya juga kudu bubar, kudu gugur. Iya, Patih juga baca balad yang lain. Urus ini mayatnya si Patih Goro Sakti. Aku bakal datang ke Meralaya membalas Patih pada Batara Kresna. Patih tobat. Karang mah udah bisa nyuli. Iya. Tadi toto tetet. Tadi toto tetet, sekarang mah toto titit. Ya, ada kemajuan, udah jadi dia. Oh, udah jadi pajak. Bagus, bagus, bagus. Man, utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Hei, wong Meralaya, jangan enak, tenang, aku bakal balas sakit hati diri aku balas. Belum kita ceritakan sampainya Prabu Koro murka di hadapan Batara Kresna. Kita ceritakan sampainya Arjuna di hadapan Dawala yang menjadi raja di kayangan jagat Suralaya. Dawala turun diri sampean dari kayangan jagat Suralaya, nggak mundur dari kayangan, aku yang bakal tangkap diri sampean Dawala. Sepuh-sepuh kesbalekan hayang merengkong kurang, semua-semua nganggo hayang di hayang di. Udah saya jerakan. Pepejah dengan kebingung, mesra pepati agung, hayang tak jadi asli ama mama. Susah kepuguh jiwa, Dawala sekarang mah jangan nyebut Dawala. Dari apa sebab bangsa ini jadi raja? Gusti Prabu Udel, maksud apa enggak huruf men ya? Nah, kalau ngasih nama anak aja bagus ya begitu tuh. Kalau anak kita nggak jadi pangkat, coba kalau jadi pangkat. Orang zaman dulu mah padahal yang namanya nama mah doa. Misalnya anak kita namain Rahmat, berarti rasa syukur pada Yang Maha Kuasa, pemberian dari Yang Maha Kuasa. Ini mah emang lahirnya Senin dinamain, kalau perempuan Nenti, kalau lelaki dinamain Nenta. Lahir Sabtu lelaki Saman, perempuan. Sanung Santi. Padahal mah saman artinya apa coba? Apa itu? Saman sanglir, man mandul. Orang sanglir mah pasti. Aduh. Dia sebelah. Nama sih sembarangan. Nama sinden tuh Omah O Ompong mah. Macul. Makan. Makan. Orang ompong makan, makanya gegares mulu. Sebab dari nama aja. Ya, sebab makan mulu. Yang paling pinggir dede D. Ego. Coba. Makanannya apa-apa degol. Iya. Depan degol degol. Makanya bosan lengo. Bang nggak boleh lihat pala degol. Ada artinya segala-galanya. Boeng, bo. Bohong. Set, jangan nyebut bool lah. Ini teh bahannya ada di YouTube kok. Ya, buat para penonton yang malam ini nanti kangen, besok kita pencet aja YouTube Kembang Eceng. Sekarang dia lagi live. Live tapi lain, bukan malam ini. Udah tuh tadi gua lihat. Oh, udah. Ya, kayak besok malam Minggu yang nggak punya radio kita minjem-minjem. Masuk. Kalau nggak dikasih orang yang meleng bawa. Lah iya, kalau nggak dikasih kita copet. Yang punya duit kita beli radio. Taruh nonton TV nggak ada gambarnya. Mendingan kita beli radio. Radio paling gocap. Kita dengerin bari tidur. Ulah jang-jang teuing, urang kudu eling pasimon jatiluhur. Bualak Iya. orang kepulesan tidur jatuh dari balai. Balainya mikir lah sama. Di dunia urang ngumbara moal langgeng salamina, pasain pasar capi bandar hayam anu bageur. Dua. Labu. Duit. Nyawer. Kalau yang punya bini bagi jodoh bininya, tapi pasain melengoh. Tapi hobi hiburan. Hobi yang namanya hiburan mah bukan berarti kalau kita nyawer sinden kita demen, belum tentu demen. Bukan itu. Bang Siden. Ya, tibang sinden kita yang dalang hingga bebini sinden segala, tibang mau nikah bikinin rumah dulu. Coba ya, ribet banget nikah mah teh nemuin amilnya sadat jadi bikin rumah dulu. Gua baru deket di sini itu nggak di sepiteng kok. Lecok. Kalau kawin sama saya mah, ah, ngomongnya mah, ah, cuman gali sepiteng dulu, coba matiin nggak? Jalan buat saya. Ya emang orang demen suruh gali sepitengnya mau. Ya bagian nyi aa gali sepiteng emang kira-kira dalamnya berapa berapa yang pas? Kalau bisa mah 20 meter. Lah kan kita udah kelelep. Yang ngarepin kita mati. Iya, ah, berdua. Dua itu pasaman. Gocap berdua. Sama. Iya. Saweran katanya gocap berdua. Gila. Hah? Cepek berdua. Terus apa lagi berdua? Acep. Oh, Acep. Lalu sih jadi. Bu bagilah. Apa diri sampean mah pimpinan? Lah pimpinan ya kalau lagi dapat gede, kalau kecil. Ini ngomongin apa? Nggak ngomongin saweran. Pada dibagi-bagi. Atau tukang panggung no. Jangan lupa berdua 15.000 berdua, saring 7,5. Jangan kesian, bukan apa-apa kita belum datang apa di dari maren masang panggung, mana hujan nongkoh iman. Minyak juga. Yang namanya rezeki mah, yang namanya dunia mah nggak ada yang cukup. Tibang boleh saweran lagi, boleh jual tanah aja, nggak ada orang gua punya duit segini cukup, nggak ada. Makin gede duit kita, makin banyak banda kita, makin banyak keperluannya. Bukan begitu, kawan-kawan? Cari rezeki yang ikhlas, cari rezeki yang sama-sama ridho. Biar duit kita banyak, kalau sakit buat apa coba? Makanya orang pada mau nyawer, emang gak rugi nyawer, tapi untungnya bahagia orang nyawer. Senang. Senang. Yang namanya senang mah bukan nggak bisa diukur pakai duit. Cuman karena kita demen sama wadon, nggak nyium nggak apa, ngasih gope lah seneng. Senang mah. Ngasih 1 juta seneng. Coba amanya kita kagak demen, dia minta duit 3.000 ge najis menanan, tapi nggak demen mah. Bukan gitu, kawan-kawan? Kalau demen mah cuma bawa tasnya doang lu gila. Nah, demen mah di kadang kita demen sama sinden, kadang sindennya nggak ke rumah, tasnya doang, bawa tas A lah digebol terus. Yang penting mah senang ya, Man. Sekarang jangan sama sinden, Man, mancing aja coba, mancing dah, pikirin dah. Sekarang kalau orang mancing kira-kira ngabisin 100.000 timbang mancing lele, kalau pakai akal sehat mengapain kudu mancing ku capek-capek di ongkoh, bisa meleng mah kecemplung. Coba kalau kita ke pasar capek beli lele cepet, kita masak, masa nggak modal kalau ada lele tuh. Senangnya bukan di lele, tapi di mancingnya. Tuh, kita lagi nongkrong liatin kumbul, tahu-tahu nu itu ke hati, teman, kita tarik. Wah, siapa yang nyebut telur tembuhu? Lalu pancing lele dapat telur tembuhu, anak siapa sih itu? Anak lanang. Susah udah hobi mah pemancing mah. Iya, kayak kita disebut-sebut sinden, hati rasanya senang. Sekarang disebut-sebut di malam minggu kita setel lagi radio Irma, senang ya, Man. Jauh men, Pak. Mundur, aku yang bakal jadi raja ini di kayangan jagat Suralaya. Gampang mundur mah, cuman berantem dulu. Saya kita dijadi raja berantem dulu. Berani diri sampean pada Arjuna? Ora wani demi ngopo? Sira lunang, saya linang. Tahan, kurang ajar. Main rampas-rampas aja, ini teh bukan hak juragan Dipati. Coba-coba. Ayo juragan, jangan mundur. Sayang nih sayang. Diri sampean modar mah urusan Allah. Kita mau waktunya dicabut, waktunya nggak dicabut mah moal mati. Susah. Kita kagak mau kalau emang udah habis kontrak mati. Jadi maksud diri sampai tuh bukan apa-apa kalau perang terus, kesian tukang trompet apa yang melembung-melembung. Tahan aja. Orang udah ngempet ke tembok masih dorong. Ya karena emang neku didorong terus. Lewat gitu. Jadi soalnya mah penasaran murun man man. Gua jadi penguasa di kayangan jagat Suralaya segini enaknya. Nah, sekarang juragan Dipati Arjuna, kalau bahasa Inggris teh mah tadinya mah kita nggak inggeng-inggeng acan, ngoh ge kagak. Kita lagi jadi raja di kayangan diganggu. Sekarang mah mendingan sekalian aja kita jadi raja di negara Marta. Lanjur dah. Dah. Rame pokoknya malam berantem mulu dah. Pokoknya malam ini mau berantem mulu dah. Nggak salah manggil dia nih tuan rumah hari ini. Nggak salah, makanya jangan nanggap wayang yang lain. Jangan dia aja udah. Tanggap aja ini udah. Lain mah ada yang rame bisa. Emang apalagi wayang pulung ya. Bagian dari manggil dia banyak. Ya katanya pajak kan memang agak pusing gimana. Aja dalangnya pusing pajak kata-kata. Mau lari kemana juragan Dipati Arjuna? Tahan ke sapunya pengebisan. Jangan lagi tenaga pusaka juga nggak ada kekuatan. Ya rasa diri aku cuma Kakang Batara Kresna. Kakang Batara tewas, diri kaulah nggak sanggup ngadepin si Dawala kakang. Arjuna dikejar terus pada si Dawala bakal menuju ke Meralaya. Belum diceritakan sampai di Meralaya, kita ceritakan sampainya Gatot Kaca di hadapan Batara Kresna disusul pada Prabu Koromurka. Wah, wah Batara, wah Gatot Kaca, jangan enak tenang di Meralaya wah. Rap tugeng rap tuging dep kiai mangku Prabu. Rap tugeng rap tuging dep kiai mangku Prabu. Mangku Prabu. Duduk, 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 duduk. Ada apa kaset? Jadi jangan enak tenang sebab adanya utusan dari negara Gilingwesi, utusan Prabu Koromurka. Tujuannya mau ngerampas nyatanya senjata uang. Senjatanya mana? Tiga-tiganya mau diambil. Apa atau kembang cangkok Wijaya Kusuma yang kedua yang mau diambil, gambar Lopian yang ketiga yang mau diambil, cakra wedaksana di mana adanya itu utusan dari negara Gilingwesi? Ya kalau utusannya mau udah gugur yang satu patih ya, tapi yang namanya patih pasti ada pimpinannya, ada rajanya. Rajanya bakal datang di hadapan dua Batara. Duh, ada-ada aja lagi persoalan. Sampainya Prabu Goro murka.